le nei ava noa. La mātou sauni mātou te whanongonongo e se e whitalai mai a te mātou e halai la upu. O le upolo o iei le ola o le tai ala i o mātou o langa. Pala au I lau whiu. Whapeana whamalunuina o mātou roto le nei a fiafi. Se whi au la e su leisa uno e le nei a fiafi mo I mātou. Pala au I lau wanganga pa ia se e moli o I loto ma fina ngalo lau whanau le nei a fiafi. Ia mātou tau fi mau iai. Ma mātou whaongaina I o mātou o langa. Ina ia whai e pe mātou ma whamanianga I lau whiu. Tai ta mao no lau upu, tu mau pea ia tau e lau lava vi inga, lau whau unga lunga lau mea whainga ruenga. Whau ur whanonga lunga lau whanau. Ono lau lava swafa Yesu, everybody says, Amen. Tai, tātou walala mai lalo, ia le tua. Ia, whatalo whātou tātou mawhtanga neia fiafi swafa manu malo Yesu ke wiso. Tai vo neia fiafi wa. Tātou whailoa I manisio tātou e kāle sia sa tātou vala ono tūlanga nei whama. Ni ia le tua ia nā wala ui sau ni o tātou tue whailoa I fi ai. Whaftai fu nea fiafi mori mau ma tau tinoma, maulunga elwi ingo le tua. Ia nei tua ia, la tātou o atu le upo le tua. Wa se whi au whamalosi mo oi mao nea fiafi. Te fiatala no ia te o nea fiafi le upo le ustai. Sa mai le feau po le upu leo le ustai, the word obedience. I le matama le aso leo tua mai. Sa no fo mo mafau le sota ingo nei upu le ustai ma le nei vai tau I tātou maruenga. Po le me ewa le ustai tangata pere ai. Ia, aena au mai lava le upu leo le ustai. Ia, na power mea na uloa e whatatau pe o lo tāu ele mene o lo ustai, o lo tala ia saulu. I rona le usi ustai. Ia, o le tai au ana le la. Ia na toi piwa confirm mai, e e sau noa ma tai ala o marsale na whatai au. Ma ia o le whaalongo lava o lo ustai e siri lo le tau langa malanga o ma boi po, te lope to te mana tuanga le tala le tai ala o marsale sa whai ana le la. Ia, o walu ala ia pa ia, whaftai le tua. Ia, te loa laat fi au na le la unga nea fiafi. Ia, o le nei la fiafi. Sua elo tusi le mua Samuel was fuma lima. Mua Samuel was fuma lima. An fai poe Luas fuman lua. Mua Samuel was fuman lima. E alono fai pois luas fuman lua. A maua lau tusi alanga mai vi ia le tua. Ia ola tātou fai tau, fai tasi ai, fai tau. Hauta o le whaalongo e siri lea I le taulanga, ma le usi ustai e siri lea I le ngao o mai mo I poa. To obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of rams. Upuia Samuel una whaia Saul. Ina ua le usi ustai Saul whato munga le atua. Ai o te manao e au maini na I mea tā ua na o maua mai le tusi lea sfuma le lima. E wha manatu ai ate oe, le leama o le mea e tā o le le usi ustai. Whai fo I o le tā ua I le atua le usi ustai. A o le le fia I o le atua le mea tā o le le usi ustai. Ina ua tuli sau e awa I ma le poro ai le atua I le mea tau na whai, I na wo tō Lord tana. I na waru saulo ma o leo siusta I le atua, na sila fia le atua. No saulo le atua tala no ia Samuel. Whai loa le atua ia Samuel,
o le ustai sau o le mela le te lo le anga te le meta o le ustai i le fai po sfuma tasi o upu le ale atua o ye ana fa tonunga le ala o fai ya sa mo le fa tau ya sau ma le fai po sfuma tasi mai le tua ua ia li ese ia te au ua na le fai wina a upu la tau tala ia Samuel e fa tau ia Saul i rona le ustai a upu ia le fa ngai le tua mai ua ia li ese ia te au ua na le fai wina a upu. He has turned away from me and has not carried out my instructions. E kalesia o le mele nei o le le ustai le tua o lo te te lea ma le haai tui le sa ta ua fo nei le ta ia le ama sa o le si le upu na mai ta o le haai tui le ustai o lo te te lea o lo haai tui le i le fina malo le tua e le fie le tua le meta o le ustai o le si mea te loa ai le fie o le tua le mene o le ustai ina wa uma lana tala noa le atua ia Samuel alu no Samuel e sui ia Saul e watu Samuel e fesile atu Samuel i tangata po fia Saul e whaalongo tau tali tangata i le whaiupo sfuma lua pa mai tali tangata ina o fesili Samuel ia Saul pa mai na sau salo i karamelu fa auta foi ua whaatu le whailonga mona i le whapertania mai Saul has gone to Carmel. There he has set up a monument in his own honor. Haona le ustai le tua, o lo wai tuina le tua. O le mata fu na no ia tua meta o le fa ma ulunga. Manatu fa pito o ia te o sili. Amene. Mena na fa Saulu. Na na foi mai ia mele mena fa to no le tua, le o lo wana le ustai. Wana ai tui le tua sau fa tu le me fa manatu ia. Ai le avele vi inga ile tua fa mo le tua. Amene. Le fie le tua le meta o le ola le usista ia te ia. Kadesia o le usista ile tua e tu wai ma le meta o le fa ma o lunga. O le fa ma o lunga e ino ia ile tua. Saula yo Samuel tala noa ma Saul. Fai loa e Saulo le mea lena fai atu le tua fai au na le faia. E ti ngana fai loa to Samuel i lana se sei. Ako le ma fai te maroa. Pa mai lea na o usustai le mena fa mai le tua. Na wanu fa fasia maleka. Ai fa ola menga tupu. Ai fa ola na o manu pito e pepeti. Au le fa to nunga na ave i le tua. Fa sioti me uma. Tangata o mea olo. Amene. Te lor mena tupu le usista. E ngata o te te ele atua. Tupu wha maulunga. Ia an me sooi. O le pa ulo. Amene. Ina wa umana whai loa tu e Samuelu lana men whai a te te. Wha maila i o tala Samuelu le whai upo e lua sa fulu matou. Mai Saulo. O le fau vale. E tusa ia ma le angasala o le whaatau la hitu. O lau whina o vale mai a te au. E tusa ia ma le leanga o le tāpua i tupua. Wa e la fuai la fionga Yehova o lea wa la fuai ai o ia te oe ia le fai matupu. Amene. Le leanga mo le meo le usi stai le atua. Fai loa i lau te te le atua. E fai loa i lau wha maulunga. Ma le unga wha maulunga o le pau. Amene. Ai mafua mai ono le ola usi stai le atua. O lea la a sau foi le pese ana nei le pese le na o la foma mai a o le nei le tangata e sila ia Yehova o lea o le nga tete i lana upu mawhai a tau te siupu e usi stai o lona winga a e ola usi stai e se male fia o le atua vava ai mai ate oi e so le fina ngalo le atua e fia va ai po au me fai pe o lo usi stai le atua ai a e le o sustai la le tua ki ngā makau le tua. Amen. Whaanua noa le tua. Pea tātou ola le o sustai. So le ala ne afiafi. O mai esa o tua whao puina whape e tā ua i le tua le o lau sustai. E ka le sia le ne afiafi.
e loa tāua tele le atua me tau le ola o siusta. A tonu o le mea leo sa ule whiau. Masalo o tātou le ola o siusta i lumo le atua. Masalo a tātou mea i e whai. Masalo o upu tātou te tau tālai. Masalo o langa i e tātou te olai. O tātou wa ai tuia i le atua. O tātou leo siusta i le atua. Masalo le pā oe marisi o usua a una. Tātou leo siusta i le atua. Ma tātou wa ai tuia i le atua. Amene. A leo o sau le upo le atua ne e fiafi. Toi fa manatu tātou e ka le sia mai tātou o lo maua mai le nei whiau. E au ia te tātou no tātou whātāua le o lau siusta i le atua. Aisa, nanga soi i le fina ngalo le atua. So sta ngata, so ska wisiang e o lau siusta i le atua. Ia i lo fia fina ngalo le atua ia tau e. Siri la ne fiafi. Nā tāua i le atua lo lau siusta. O le mea mua e tāua i le atua lo lau siusta i e ka le sia. Nanga e whailoa tuai lo lofa whamaoni i le atua. O lo lau siusta i le atua malana upu e whailoa tuai i le atua o oe e te o lau siusta i mai whamaoni i le atua. E whailoa tuai i le atua e moni le ua lofa ia te ia. Pe ai o lau siusta i le atua. Ka mele mua li ane lima, alono whai po lua matonu. Ka mai o le mea lava le nei o tātou i loa ai e alo lofa i tātou i le whanau le atua ma tau sisi i ana polo inga. Ka mai awa o le nei lava le alofa i le atua i a tātou tausi i ana polo inga. E le mamafa fo i ana polo inga. This is how we know that we love the children of God, by loving God and carrying out His commands. In fact, this is love for God, to keep His commands. Ai tausia polo inga le atua inga whaelo na ue ustai le atua manana whaatonuma. Me umaro wha mai le upo le atua na ue tausia. Whaelo i lo ustai le atua. Amene. Lono inga e tausia na polo inga ue whaelo lo ustai le atua. Ai tausia na polo inga ue whaelo lo alofa le atua. Ai tausi polo inga le atua. O nā tamia leo lo alofa isi ke wisiano ma isi tangata. O tua oi. O. Eu fui ai au fili. Amene. Ai o lau sustai le atua. Pai tausi ana polo inga. Lau sustai lea. Ai tausi ana polo inga. Lau alofa le atua. Ai tausi polo inga le atua. Ia. O la atangia lau alofa. I isi tangata. Amene. O mai lau sustai le atua le nea fiafi. Te loa. E loa lau sustai le atua. I lo lofa fa maoni le tua. E loa foi lo lofa fa maoni le tua. I le va o oe malo uso. I le va o oe malo tua fa fine. I le va o oe malo tina. Le va o oe malo tama. Le va o oe malo taitai e kare sia. Le va o oe malo ofisa. Le va oi malau fai fea. Le va oi malau au fai ngā duema. Le va oi malau puli. Oa mai le vādia. Amen? Pe u tātou whalo o pe kau whai ngā kā. Pe u tau sao i vania a. E whai ngā tā a. E wholunga tā a. Ia ngā. A whai whinga tā lau whaalongo mai ni au nea fiafi. A whai whinga tā ia te oe ona e a lofo i lo uso, a lofo i lo taitai, a lofo i lo whi au, a lofo i le ita mai ia te oe. Te roa lau. E le mena e whaale tōngu ai. Salo i lua mena e whaale tōngu ai. Langa le tusi le sa tātou whai tau ina le Ioane, mua le Ioane lima whai pui lua martou. O lelo ta o mai a tātou tausi ana polo inga e whaelo ele usta i le tu. A e tausi polo inga le tu e whaelo ele ua lofo i le tu. A e tausi fwoi ma usta i le tu. E whaelo mai ele ua lofo i lista ngata. A whaelo la fiafine e whinga tāna whaelo alo ua lofo i lista ngata. Lona winga. A leo le moni alo ua lofo i le tu. O lona winga. E te le usta i le tu. Amene.
Langa e ustai le tua, e whai lua mai le lofo o le tua, a o le lofo le tua, e ma whai ona e lofo i stangata. A whai le te whai maseo ke hika iai, ke le fia iai. Nona winga, na e te whai e tongu i mea nai lua. A ve sau pate i e le tua mai fia. A whai fo i whaingata. O te mono atu tui tangai whale e le fos whaitau, e sa tātou whaitau ino. Nā lei whai maile mo moi o ane lima whai po lua martou, po le vaianga rongo muri o le whai po tau. Whamai, awa o le nei lava le alofa i le atua, i e tātou tausi ana polo inga. E le ma mafa fau i ana polo inga. Amene. So e matua whai ngō fie i o polo inga le atua, le mana o mo oe mao te misiana. E a leina wha whainga tā, ono mela nai lua na ufa le tono i tātou. E te leo stai polo inga le atua, ma e te leo lofo fo e leo moni leo lofo i le atua. Amene. Nā le tātou te leo umale mauna sa wei le so o le la so ot. O le mōmori o ane lua fai koe toru se wha ngate lon o le wha pēr. O le mea fo i lea tātou te loa ai wa tātou i loa le atua po o ia, pe a whai tātou te tausiana polo inga. O se wha pēr ua u loa le atua, ai le tausi e ia i ana polo inga, o le pepelo lava lea. E leo i to tonu ia te ia le upu moni. Au le tausi i lana a fionga, e moni ua ato atoa le alofa i le atua i to tonu ia te ia. O le mele o tātou i loa ai, o i to tonu ia te ia i tātou. Amene. Ia malisi mau masani e, whawhenga e whamei te alofa i le atua, ai te hita i lo uso na iau au tafa. Mena ta o leo siusta. Me le fia i le atua. Amene. O le melo na lua. Ma le tātou au tū, tā ua i le atua mo me ta o le ola o siusta. A e ola o siusta, te loa, e vihi ia i le atua, i le lalam. Amene. A ona e ola o siusta i le atua, e vihi ia le atua. Ha mele mua mole pe te ue lua lona whai pa suma lua. Ha mai ia le leia au tau a mio i lumonu ese. O le mea la tau te whai upu leanga ai ia te autou, peise i o tangata mi o leanga autou, la tau te wawa ai ai ia autou a mi o le lei, o na la tau vivi e toai lea i le atua i lea aso e asi mai ai. Whapertania, keep your conduct among the Gentiles honorable, so that when they speak against you as evildoers, they may see your good deeds and glorify God on a day of visitation. So lo tau tala i le wami o le lei. Amene, a e ka le sia, o te whesili atu le fiafi nei, mai whela wami o le lei. E mai le atua. Amene, o la wami o le lei, na whaolaina i oe, e mai le atua. Na suia la wami o mai lo langa tuaina i ai, ono le atua, ono le upu le atua, ono we ustai me ngā wai le upu le atua, ono we wha mawa lalo mai wha pefu, wawa tanga sala. Mai ngā wai le whi awo le atua, ma le upu le atua, ma le whina ngalo le atua mo oe maha. Amene. Ma whaangana o tātou sui ai o tātou o langa. Ma whaangana o e amiu le lei ai. We le toi amiu le anga pio mesa e masani e mo masani ai. So au tau tala le upu le atua e lo tātou o amiu le lei. E ma fua mai, ona o tātou usta ia le upu le atua. Amene. Mena le whai mai tuition mātai o lima whai po sumo nono a o Yesu ia nau so. Kama Yesu ia wha pēr fo i ona popula ato lo o tō mana malama i lumo tangata. Ina ia la tau i loa la o tau a mio le lei, la tau te vivi atua i lo o tau tamau i langa. A ona e ustai le atua ma e ola i le o langa i te tauna ola i o le Kristiyano pia na wha atonu ina, ai oe e ale upu le atua. Pa me o le awawa ai mai tangata i ate oi. O le awawa ai mai au o. O le awawa ai atu tangata na e utua oi, lau a inga, i lau o langa suia. Ono we ustai le upu le atua pa mai lea, e vi ia i le atua. Amene. Ai mana ona ia vi ia le atua, ustai le upu le atua. O le ale me fa mai le upu le atua, me e fa mangalo. A fa mai te alofa. A fa mai bave ona fa le lei malo uso, bave ona lua fa le lei. Amene. O le mena ta o le ona ustai le atua, obedience. E a tatou le whaia mena, ia i lona ua a matana e haa i tui le atua. Nā la matana e wha mawalunga lua vama le atua. Nā la matana le eiso wa lofa i le atua. Amen?
Ni simia, ole amio. Ole o matus paia. Ma fu me le loto. Me na matus paia silio no le wino lo loto le wino meuma. La ngai tupu me ele amio. Ina watalia Yesu ke riso na suya ato o me totonu ai fafu. Suya loto. Tupu me ele amio. Amen. Avesa pate viele atua. Kekale sia ma ona ia vi ia le atua tangata uma lalangi nei. To anga o lo susta i le atua. O le melon tolu. Ta ua i tele le atua me ta o le o lo susta. O le melon tolu la. Kama i matala i faito to o whaman yama mo oi. Amen. Ai mana ona ia whaman wia le atua i le olanga. Ola o susta i le atua. Ai mana ona ia manuia lo lumanai, manuia lo whanau, manuia lo ainga. Ola usiustai i le atua. Pamale Ioane na suma tolu, vepa suma fitu. Mai tala Yesu. I whapetania mai, if you know these things, blessed are you if you do them. Ola e lawa tala no Yesu ma wha malusia na uso. Mai tala Yesu, au tala no Yesu ma wha aso Yesu ia na uso. I upu le ola, upu e au hao ai. Fai ulo tau talanga Yesu fa mai a fai tau te loa mea ia amu ia o tau. Amene. A fai tau te loa mea luinga lefa meisu a fai tau te malama lama i mero te tala noa tuai mau tau wola mau tau faya amu ia o tau. Te lalo winga le amu ia. It means blessed. Ono winga God has favor on you. Olo iele favor le atua inua ia te wei. Olo iele fia le atua ia te wei. Lo tau le leia o ilu mone tua. Winga ngale amuia. Winga la whai e te ustai le tua. Ma meo lo wha mele upo le tua i o tata o lama. Amuia oi. You are blessed. Amen. Winga lo iei manuia le tua lunga ia te oi. Tele ta ngata tuspa ia. Wha manuia ina. Aisea. E ola usi ustai le tua. Amen. Apar amo. Whaatono le tua avero nata i o se tau na usi stai ma le loto mawalalo. Na alo e whai. O i loa tala i aparamu, ta ua ta mālau whātua tua ai sea. Usi stai le tua. Amen. Whamanuia i le tua. Pena foi Paulo. Usi stai, tangata o whenga whau, usi stai le tua. E uina wha le tonu le matanga lo lama Paulo, ina ua whaola ina masau le tua. Ere ito e foi tua Paulo. Tele o fita ma whinga tāna, whi sogo ina i loa rama Paulo, ai lei maru e lua i le whātua tua, Paulo i le tua. Na usi stai pia Paulo. A o lai tua teimi o Paulo. Salo teimi le wa mata lono tua e tō mana, tuta malo e tua i lono o langa o auna i le tua. Ma fau Paulo le tele o mena, whi sogo ina i loa langa. Tele o mea sa tua e tua a oti ai. Ai sa ia au auna pele atua ma le loto mawalalo. O le ana ia tau tino ai. I le lua timo te olon tā poe whāwhe, poe fitu man vālu o whai tau ina. Whamai lo te maro Paulo, te hua o tau tau o le lei. Ua hiu ia te au tau sinionga. Ua o tā awhi le upo le whātua tua. Whamai le o Paulo, tau tala Paulo i manuia. Mai o le nei, o te wina moa o le pale o le ani o tonga. E fo ina mai a te au lea lava aso o lea lei wha masino a mia tonu e le ngata fo i a te au au i lato umma lava o e fie lona whaali mai awe sau pate vi e lea tonu a mana ona ia wha manuia lea tu e lo langa ola usu stai lea tu e kare sia pe wha tau waa ola usu stai pe lea tua amene a mana ona ia te tala lea tua whai to toa wha maniama mo lo o langa ola o sustai le tua tātou whanau. Atou manau na ia whamanuia le tua i tau o lama, ola o sustai le tua. Whawhiona whai ola o sustai le tua. Alofa i o mātua, alofa i lo tua oi, alofa i lo uso lo tua whine lo ta māmano tina. Amene. Ta tala le tua whai tuto o whamanianga mo tātou. O le whamanianga mo li muli o le tāua le tua, mene o le ola o sustai. Pia no whai atu. O le ola leo sustai o sau. Na ia ai tui ai le tua, ma te te ai le tua. So o man meta o le wha maulunga. Uma le wha maulunga.
ave ese le atua malo mai ate ia. Ina ua fai e sau meia le loa wha maua lalo i le atua. O mea na so mai na downward spiral. Alu ai lalo. A pena fwela i tātou e ka le sia. A tātou ola leo sustai le atua. O le whai longa nawa e te te po e ai tui le atua. O le whai longa fu nawa matana e wha mabolunga le lua vama le atua. O le mea sooi e a ngai ai lalo. Po le ala u fiu te tau ma whai e ke fi le lei. E te alu ai lalo. Ai sea, te leo sustai le atua. Isho tātou le tala noa tua le atua i lau loto. Amene. Le ma whai no leo le loto. Whama o lalo tātou roto e ka le sia. Te ustai e leo pule atua. A vea tala. La unga o e wha longo e. E awa o inga e leo mawhau. E kolengi e leo loko i e whama o lalo i lumo le atua. Amene. Nisho i tātou le wha longo leo pule atua. Awane e ngoto le lao e ita pea. O wha fia ma oso ma ngoko le lao. O lai lava ki wha li. O lai lava te ita. Amene. Nei wha pea o ia o a whainga tangata nei te ita ai. E ia whainga ia oe. Amene. Langa te rei loa usi tai le upu le tua. Mai le tua ai lako e osi lau kaulanga e ese me te ora le fia mnisha. Mo e tū lau taulanga. Anu mo e whana leima tangata na. O iso e tātou te sau ala loko marau ika marau le fia le siuso au auna. Po le siuso a kerisiana. Ai ke saua. Amene. So self-centered. Ko wha mawolo nunga mga whapiku ia keo kou whawhea ula ngono. Whawhea au. Ai whawhea lea tua lea na maliu mo oi. Amene. O ko o mai whaasiri ko manatu. Ko usau whaasiri ula ngona. Ai ngalo i lea tua leo lo wawa ai mai. Amene. Tātou leo sista i lea tua. A whai pēr whapenga. Ia o lea lunga leo kako. Whaasolo a lau. O sista i lea tua. Ai mana o sisi whāteita inga mana ia. Ia la abatu lo Yesu. Amene. Whai Yesu ma whāteita inga neia fiati. O mea le ola o sista. Pea no whai atu. Ola o sista i lea tua. O lona winga. E te le ai tui lea tua. E te le te ele fina ngalo lea tua. O leo o sista i lea tua. O inga te le whaamawalunga ai. Ai te ola whaamawalalu. O leo lau sustai le tua, nono winga, e whaamanuia le atua ia te oi, ai te le malaia. Mea mana na whaia Yesu, nau sustai Yesu, i le tusia Filipi e lua lona whai po lima wha solo lalo sumatasi, o lo wha pēle whai po e valu o ta ua sustai o Yesu. Mai whai po e valu, nei lua whai o ia o tino mai le tangata, ua wha maua lalo e ia ia te ia, ua na ana, o lona winga o le obedient, ua na ana ua o ina maliu o le maliu lea i le sātaro o lau sustai le tua. Amene, mena ta o le ana o le o lau sustai lumo le tua. O sustai a Yesu saua me te mina whanau i sau te mina matana whai le tala inga veita i e tangata o lona nu. Ai o sustai pe Yesu ke viso ma le loto mawala. Se i o ana lātou poe a te ia tu waifu o ina wha sātaro na usi tai lava Yesu ma le loto mawala. Mai wana ana o ina maliu o le maliu le sātau. Lua e le ngata na usi tai Yesu o mai na wha mawalalo Yesu mena i lo le usi tai Yesu le atua. Ai a te ia fo le nganga le loto wha mawalalo i le whai upe fitu o le tusi lava na Filipe lua wha mai a ua wha mawalalo e ia te ia ua winga o ia wha atasi matpolonga ina ua whai o ia wha apeo stangata. Ola wha mawalalo. Amene. Ti ngā lava ngai loa Yesu o ia le tupu le langi me le lalolangi o ia na whaia me uma o ia sa iai le amatanga. Aina sawa Yesu o ola peo tangata ola peo e maa. Whai e tangata e halua Yesu ila. Amene. Loto maua lalo. Aisea, e ustai lonta maa. Le ustai la na Yesu. Na whamonu i na Yesu ke viso. I le tusi po i lava le Filipi e lua. Ka male whai po iwa. O le mea lava lea ua matuafa e ina i o ia le atua. Ma fo ina ati e le swafa e sili swafa o malava. Ina ia toa to tuli ai o tuli vai uma. Ma tau atu e lau whaiva uma lava o Yesu Keriso o le ali lava ia.
ia iu lava ina ia vi ia ile tama ave sau pate vi ile tu parecia ese malita wele tu lo ushista wa mai lo ushista ile tu ne ia fiafi amene fai Yesu mo fata ita inga le ne ia fiafi mo tato e kale sia ia tato lo ono ola ushista ile tu amene ele ngata nai fai lo to ele lo fa ma oni le tu ai fa male manatu lo na lua e vi ia i fo ile tu na langine amene pe ai lo ushista ile tu pe au lo ushista ile tu al manatu lo to tatala ile tu fa to fa ma nyama mo e ma pe au lo ushista ia te ia wai ia se tu e vai me o la o lo ushista ile na fa na ia te ia ai musu fa manu ia amene mana ole tu fa manu ia te oi mana ole ia manu ia lo langa pe ata te o lo ushista ile tu ala tato tu la ile fiafi le tu o lo ma tu tama fa aftai ono la upu le ne fiafi mo ma to lo ia i me o lo ma to fa le tono i lo tato va o lo ma to fa lo tata yo luma le tu o lo ma to ora le o shista i o luma le tu o lo ma to tama fa aftai lo upu le ne fiafi wo to fa manatu ia te ma to o oi ese malo fie tangata o shista i la upu e fai loa i lo mata wala lofa ia te oi mai va ai foi fa mani ia i lo mata o langa ai mata te tonu foi tama o nei meua e te tawa tu tupu i o mata o langa o wa oi e lo stangata ora e tara pelo ia te mata o e te fa maoni la upu o meu e fetalai ai e fa tau nuina lava i o mata o langa fa fai tere lo mata o tua au tutu rai lau whanau i o luma le nei a fiafi le atua te mā te pala au i lau fiu piona e a maire whi au mo i mātou le nei a fiafi i e sa ili fuata mata i lona loto le nei a fiafi po wā me lona o lau siusta i a te oe le atua au le ausu atu le au le pese le nei a fiafi na tu ina atu le amanoa e lau e ka le sia mai mātou uma le nei a fiafi mātou te toe mava ai e mātou i o mātou o langa. I la mātou o langa i ate oe pia na mava ai e fwoi paulo i lona i o langa mai e whapea ane o au tau wina le tau wani lei. I e su e mātou i ate i mātou le nei e fiafi. I ono mātou maile i ate oe. La tino usu mai statou pese nei e fiafi. Au whailau whiwhiringa nei e fiafi. Mava ai pule a tonu vai ngoro o langa nei te o stai e le tua. Talo le tua ne fa lo te toi e leo se me le leile me ta ole ola fa ma o luma le fie le tua tanga te ola fa ma o luma ai pole vai nga na o e vai ai le no sa va ninga le tua me te o sta ai le tua ai sau le fia fili nei sau mo fa fita uli o ia se te au mo fa fita uli le tua na ia fita mai na fiora tu ina atu ia te ia me o pata ko ole ai mea whawhainga tāia toi whatu ia te ia o walo manatu mai lea tua ia te oi me me te le ave i lea tua o whawhitau sau le whiawhi nei ie ana le upu lea tua lea ue whanongo ai o le upu lea na te mwhaina whaasau roto ia te oi o le upu fwoi lea toi whamasino ia te oi Hallelujah alongo i upu le nei pese o ia na mai na ao lofo ia te oe ma whaola ia te oe tangata ngasala whaola ia te au tangata ngasala ina ia le whano se tase whatuatua ia te ia a ia tātou maua ule ola e whakabau Thank you Jesus saula whia whirei Fiu Samuelu e whamalama ia Saulo le mea wo ia whale tonu ai.
au whaamawalunga o sauro na ia te e lava fe mai a ia o ia lo le lei me uma o uma na ia whaia le fina ngalo le atua te reo le mele nei o le whaamawalunga whai loa tala noa se tasio au na le atua me o le whengata ia tangata whaamawalunga o noi loa lo whaamawalunga ia amene Nangor manatu ayo tangata whaamawalunga lo le lei me uma Atonu risina me lo fa le tonu i tatou mafutanga ma le atua o tatou ola whaamawalunga le ma whai on tatou vawe ona whaamangalo ma wha le lei au e tu ele nei a fiafi tu atu le atua lo loto o ia o le atua na te mawhai ona whaalo le lei me umo lo o langa o ia na te mawhai ona abatu le file e mumo lo loto le nā ave le atua lo mana onga o whaafita uli uma le fiafi nei ave le atua whaamasani e ona e ola usustai mai ana i le atua whaamaula lalo tātou loto nei a fiafi au e tu ai nā tātou whai o loo maua mai le nei sauninga le nei a fiafi lungo o penga ta whailangi ia tu atu lo loto i le atua le nei a fiafi God requires us to be obedient Fina ngalo le atua ni e tātou ola usustai a te ia to not just think of ourselves but manatu i le atua think about his love manatu i le lofo le atua ia te oe maa Le tātou te talo, le atua lo mātou te mai whaftai tele ono lau upu le nei a fiafi. O mātou whaarolongo ma to toa le atua ia wafionga. O mātou lo fo lo fina ngalo le moi mātou. Ina ia ola o susta i au luma. Ta mā, o e sila fia loto lau whanau o mai a te oe le nei a fiafi. I e to tō ina le loto o susita i a te ila tau lo mātou te mai. Make us obedient to your word, Father. Whai mātou ma whaamanuianga i hate oe le tua. We need you, Holy Spirit, e te whaamanatu mai a te mātou au upu. Teimi ume, o mai wha so songa, a nganga pa ia whaamole mole. Whaamanatu mai lau upu le a te mātou. Ina ia mawhai peona mātou tauina i le taua, wha le nganga. Ina ia mawhai peona mātou manu mālo, i le whili mana tonga whiti mana mai lei. Ina ia mawhai peona tutu mā losi lau e kālesia. Peo ne wala wina i mātou ina ia wapae seina mai le laulangi. Whai ma whātai tainga le lei ate o elo mātou atua. E ala ilo mātou o langa. Whātai ate i lātou o mai le nei fiafi le atua. Amana onga roi ate i lātou le nei fiafi. E le ai lava se me o lilo lau sila whanga le atua. O wala au i ate o e te māsa i eanga le lei. Mai pa iane pa ifo le loto ta mā le tina. Le tama ma le teine le nalo mātou atua. Convict us, Lord. To be obedient to you. Na ia mātou ngā wai, na ia mātou ana i lau upu le atua. Teimi o mai ti ngā le loto ita, ia mua lava na mātou tau ngapa i hate o elo mātou atua. Mātou te mo mia o ele atua. Mātou te le mawhaia oe, le se mea pe au noa ma o elo mātou atua. E te taita ina i mātou. Whaftai le whi au le atua. Whamanuia i ate i lātou o mai ate o ele nei a fiafi. O afo inisi mana o ngā lilo ri a te ilato, o nao lawa fio te sila fia, a ngā le lei mai tali whaariali e tusa ma lo lava fina ngalo. Whamanuia o ele atua, i le ti ma lo langi ina ma pesa ina o vi inga. Whamanuia i ena mōli mau ma tau tino i lo le lei ma lo tau tia le atua lo mātou ta mā. Whamanuia i se uo e whaula nā se singa le nei a fiafi, ai meso rono mai mua mai fo i lungo nei, whasala launga le atua, i iai au whamanianga i a te ilato. Ia mātou awela upu o mātou whaalonga le nea fiafi, mo mātou whaonga ina i o mātou o langa i aso uma, ina ia whai mātou ma whaamanianga i ate oe. Ina ia whai loa atoa ilo mātou ala lofa whaamaoni i ate oe. Ina ia moni e wholo mātou ala lofa isi tangata, a sire ina ia mātou whaia o whaamanianga, i lungo o mātou o langa mo mātou a inga, mo mātou whanau. Lau whaamalolonga i lungo e o lo mau o lātou tino i ma. Pa iane pa ifo o au whaamalolo, i ate i lātou lo mātou o tua. Anga le lei o ele atua, ele lau te lengo lau e kāle si te māma tina mātutua, se i o lava i a mātou whanawiti, e iai o manuia i lunga i a te i lātou lo mātou atua. Pamunia le team, lo langi inau vi inga lo mātou te mai. Pamunia lau ona sa te ina, fo le sau ninga lau whanau, e iai lau whaunga mana i lunga i a te ia. Te māla mātou te tālo lea, nei mea umai a wala atu lo lava swafa manu malo, swafa sili sili o Jesu Keriso.
And everybody says, Amen. Amen. Whawhitai. La tātou walala mai lalo. Ia, ia le tua. Whamalo atu tātou e kālesia. I lo tau whamalolosi mai le nei e fia. Whamalo le ngā rului. Tu sai fo ma fe au ma ngā ruenga le la fo i yasu. Whawhitai atu tātou mau whai ngā ruenga. I lo tau lango sua i fe au ma ngā ruenga le tua. Tau whinga o lo tau ngā rului ai. Whawhitai atu i ofisa. La lata i tasi o tātou e kālesia mā lore ngā rului. Whawhitai lo o tau sai i ngā ruenga. Whamalolosi. E reo se mea whaanea o ngā lo tau ti ngai le li. Whawhitai ngā ruenga le leo o tau whaia. Mau tau wanga le lei mai fo iso mātou a inga i mea uma o tau wha ia. Ia sire lawa ia o tau tau sanga o mau i pēne mā losi mai le tua. Whamanu ia tele le tua ia tau tau. Whawhitai tātou e kālesia i ero ngā rurue pēr tātou ngā ruenga. Ia ro se e māli e pēr tātou ngā ruenga. I le whesosani mai o le tua. Ro tātou whaai e pēr whamanianga mai le tua. I whaitotoa wa tā lai le tua. Ia a wala mai ana whamanianga mo tātou e kālesia. So awat whawai vai te talo. Tātou whamalosi te talo i le tua na ia. Whaai e lana mana whai wāwenga. I tātou ngā ruenga mese o tātou a inga. Ia manu e tele ia fuafuanga nei vai aso. Fe au mga ruenga na fe ngai mai tātou e kālesia. Mo le tuile ngā whawhitai. Ia ina ia tātou pāanga. Ia lo tātou whaisauninga. Pea ia so sātai tasi. Fe lawan vaenga le nei lalolangi. O lo e maua mai nei whasara launga. Wha manu ia tele le atua ia tau tau. Lo ta talo atu pea mo o tau. Ia o tau ta talo mai foi mo se tātou e kālesia. Ia o le whawhitai na nei e fiafi. E me se fo whamonianga wale nei vai aso. Pea na talanoa atu pea tātou e kālesia ia. Ia wha au penga pea o tau e le atua e alaila na upu. Nei o tau talangia le upu moni o le atua. Ia na tātou awawina fo. Ia o lo sau. Ia mo ao oma se se. O lo sau tātou nunga se se. Ia mata ala le tātou e kālesia. Amene. Tele lau tau wha se se o iai. Au oe mau tangata wa awina lupu le tu, ie mata ala ai. Whai ona e mata ala, e to anga whai tau le upu le rea tu. Ia, o se tala no atu le nei e fiafi i tātou kāle, se ia manu ia tele fuafuanga nei vai aso, whanau ia o oma, ia mau pere poto mai le tua, ia whai o tau ma whamanianga i le tua, ia nei amanoa tu nā atu lo mo tātou fuafulanga, i sungat whai lau tusi. Ia, ona whātu ua i le tātou sane.